Şarjlı süpürgemizin gücü gerçekten mükemmel arkadaşlar. Bakın şimdi kademeli olarak üst kısımdan bu arada çalıştırıyorum. Bakın şimdi. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe. Bakın. Görüyor musunuz? Süpürgeyi gerçekten güçlü olduğunu kendiniz görün. Aşağıdan özellikle tutuyorum. İçeride korku var çünkü o yüzden. Yani süpürge şu anda Arçelik'in en güçlü şarjlı süpürgesi diyebilirim. Daha yeni çıktı. Ürün bize tanıtım için geldi. Şimdi tanıtım videosunu da bu arada çekiyoruz.